Tutung Tonzang buluh puai kituhna, Tonzang buluh puai ah CDF Tonzang ten awn kihemkhia in ah ZRA Kawl galkap ten la cih za hang. In bang thu teng piang ding a, bang teng hong kizom ding a, bang teng supna kinei a, bang teng hamphatna om ding hiam cih tomin gen nuam hang. Tua le mailam hun ah hih tua Tainta PDF Zoland te zong in ah, PDF Tonzang te zong in ah, Zogam sunga galkap tuamtuam, minam thautawi, Min Aung Hlaing do sawmte limlim in koici kalsuan ding cih tua teng gen ni. A masa in ah hih CDF Tonzang a kikhah suahna hangin a bang kisum bil bulpi pen hiam cih leh, a CDF Tonzang ukpipa Pu Zo Mu Mung in ah Tonzang uk kha nawn lo ding a, in tawlkhat sung bang tanvei gen thei om lo maw, tua sung a khah hong suak phot ahih manin ah mi uk ding nei nawn lo. Khua khat a tan suak ta dih phot ahih manin hih pen supna lianpi hi. In tua ciang a nihna ah Zo min tawh, Zo a diakdiak in ah Zo min tawh kiding suak ka hih manin ah Zo lam pana te in na sa pha deuh ding ci-in hong thei ka hih manin ah hih zong lungnuam kei maw. In ah hih zong in ah lehlam panin ah bang teng piang thei ding cih tawh kizui in ah tua CDF Tonzang ten kum nih hong ukna sungin ah sumdong, sang kikhak, mipi galkap ding la, inn teng cih nengnengte a om teng pen tua ZRA le SAC te kipawl hong uk sungin ah hih teng hong om nawn lo dingin lamen hang. Kua uk sung Tonzang khangto pen ah kua uk sungah kikoici khantoh zaw cih i hoihtakin en a, a kikhangto zawzaw pen i support ding kisam hi. Tua ciangin ah tua khangthak galkapte limlim in pen na na ut uh pen thupi mahmah hi. I do hanga kizo ding hi lo cih ciangin lel ni pang vet kei un cih lama i bacia kisialpho nuam lam hi lo in ah, ngah nading nei lo pipi ah i sihsih pen i luangte pammaih lua ahih manin ah Zo Mu Mung pen tu Pu Zo Mu Mung pen pakta mahmah hi. Bang hiam cih leh naupangte sisak loin hih dan a kihep ziau pen nuntakna i thupitna pen tel ahih man hih taka zahtakna a phadiakin pia hang. Zo lo ding pipi a khong mi i zawh dingte bel zo, i zong do ding zong kihih ding, i zawh kei ding le kido se kul lo, kihem ziauziau ding. Zawh i ngap a, i ngap mahmah le lah thutuam maw in, i ngap mah bel lo, ei liam lo ding, si lo ding, i sisan naisan luang lo ding cih khawng hi le i hih huai maw. Tua hi lopi a zo vet lo ding a cih thei gega heh luatna tawh panga luang tampipi piak pen a khiatna om lo hi. Tua luang tampipi piak pen gentehna in Kawl galkap kumpi in ah no Tonzangte, no Tedimte, no Chin Pyinete pen lotlat zi hong pia nuam ka hih manin ah mi luang tua zah pai un ci leh mi luang bangzah pai ding hiam maw, galkapte tua dan a si ngam ding i om ding hiam maw. Tua ciang tua site pen minam gam a lele a ding si hi lo cih bang hi lo in a mawk sih, a ui sih, a mawk sih tang hial uh. Tun a tomin ah NUG democracy pen NLD in kum li kum nga sung hong ukna sungah nak khanto mahmah hi ve. Tua khit ciang kideih loin galkap kumpi in hong uk sawm takteh, galkap kumpi in ah ukna hong buluh takteh NUG in buluh leuleu in ah NUG in ah mun pawlkhat ki-uk maw, Tedim zong hong uk. Tua kum nih sung Tonzang zong hong uk bangci khantoh, Mindat te khawng, Falam te khawng mate bangci khantoh. Tun galkapte hong la kik in tua hong lak kikna sung uah koici khantoh. Tuate en kak ding hang a, a kikhangto penpen, ei i met nading om penpen a pen support ding hi hang. Tua ciang minam galkapte pen a zo vet lo ding pin mi khong va mawk kapkap se lo ding, dalan ci khong se lo ding, mi a hau, a laute khong tawh i bacia va susu va hi se lo ding. I mi ei hong kitai lo, ei a thuak ngam cihte pen mi nong tai a le ei tai ding, bu ding hi lel. No ba kei hong tai, no ba kei hong tua cih cia ei hong hi, ei hong tai, ei hong ko, hong phunsante khong tawh i buai leh i tupna cikcik ma tung ngei lo ding. Tua ciang minam thautawite pen a tawntunga hi dana gam palaka, tagah dana gamnuai mi dana na omsuak ding uh pen hong deih keng. In tu laitak i Zogam ah pen Pu Pau Lun te hi zongin ah, MP pawlkhat om hi. Ko Zote hi uh ngei ci se lo in ah, a ko PDF te hi uh ngei ci se lo in ah, tu i galkap kumpi tawh kipawlkhopna lai na mete, na thau na suahnop kei phial le zong a om thei lua i thautawi kawmsa a, ahih kei leh i bacia bangmah kicih lo in ah ko kisurrender ding, i bangmah hong cih, nong cih kei ding uh a le ci-in ah, bacia kilemna bawl a, hoihtakin khua sungah tua thautawi teng khempeuh in zong thautawi nawn se lo a, bang hiam cih le zo lo ding cih theihsa NUG in hong khemkhem e. In i NUG om kei leh i ciang kitung lo ding ci mai nin maw. In ah, bangbang hi zongin ah kilemna ding mah hong vaihawm un cih hong vaikhak nuam ing. Tua ciang hih sihna tawh kisai, Kawlgam sihna manna tawh kisai pen i a zi i galkapte hong buluh tungin ka manga ka matsa hi in ah Kawlgam pen sisan naisan tawh kidim maw. In sisan bekbek Kawlgam mipong pen ken vantung pan leilak ah, vantung pan leilak pen Kawlgam lim pen et in ka en suk a. Tua Kawlgam lim sung tengah pen sisan pen i hawk tui luan tui pikhang li gun pikhang banga luang ziahziah, sisan bekbek a luang ziahziah in tuni dong mah tua tangtung hi in. In mailam hun ah hih pen i bangtan vei hong hi ding cih gen thei lo maw. Tua ahih manin ah tua i sisan naisan beisate, minam i gam le lei deih galkap kikhial nading dih a sisan naisan a luang a site khempeuh i bacia, zahtak hang. Ahi a ban peuhmah kuamah sih sawm nawn kei ni maw guai. Kuamah sih sawm nawn kei ni, minam galkapte in zong na nautangte uh gal na kuankuansak nawn se kei un. Gentehna in US ten ei a million, billion khat hong pia zong a galkap pen kizo lo ding. Galkap do nadingin ah, US vanleng hoih pen F-35 te nih bang PDF te hong pia phial zong a Kawlgam kiza zo nai pak lo ding maw. Tua pen i theih ding kisam hi. Pasian in hun a sak ciang hong kikhel ding hi in ah, en i hoih loh, deih lohnate gen ding, i deih lohnate pulek, pulak ding. In tua hun nai lopi ah ei i kitom le pen bacia zo ngiat lo ding, saipi le keel kimawl bang kei ding hi man ahi takah, minam thautawite i pilvang mahmah ding tua kivaikhak nuam hang ei.